A Betani, nou tou parey, nou bann peser pardone. Bondie kontan nou. Momem mo enn lexanp. Mo pa ti pe rod li, me li, li vinn rod mwa. Mo ti pe makiye kan linn sakouy mwa. Mo ti tann enn lavwa dan momem ki dir mwa, "Vinn met to lamour enn lot plas." Pa ti enn vizion nanye. Me dan mwa, mo ti santi ki Bondie ti enn Bondie damour ek avek li, mo ti kapav viv enn lamour extra ki mo ti pe rode partou sof la kot li ete. Lelandime gramatin, mo'nn donn tou mo bann zafer e mo'nn vinn isi. Se temwagnaz Ser Paul Odile, manm kominote bann Dominikin Betani, enn kongregasion reliziez ki depi 1866 rasanm ansam dan enn lavi kontanplatif, enn bann fam ki sorti dan prizon e ki marke par enn pase ki bien bien lour, avek enn bann fam ki zot lavi mwin konplike. Tou sa bann reliziez la konsakre zot lavi Bondie dan enn kominion fraternel ki zot fer dan diskresion. Isi, nou dan enn zot kominote ki trouv Montferrand-le-Château dan les Lafrans. Pou nou a Betani, se vreman Pou nou dan Betani, se sa mesaz mizerikord e lesperans ki prezan dan nou leker. Sak maser, ninport kot li sorti, li bizin pare pou fonn dan lafoul pou vinn enn maser kouma lezot. Dan Betani, kapav konfonn enn maser ki zame inn fer prizon avek enn lot ki kapav inn deza fer prizon enn fwa dan so lavi. E mo krwar ki se sa nou vokasion, nou karism, pou nou viv enn zour avek enn ser ki ena enn karakter bien bien dan pins e panse ki kapav li ti ena enn pase ki ti difisil. Me nou akey nou kouma nou ete ozordi. Nous ne révélons pas, nous n'étalons Nou pa donn sertifika moralite kan nou rant dan kominote. Nou viv dan diskresion. Se sa ki fer nou kapav reviv, revinn noumem, les tou seki nou'nn fer avan. Isi, dan Betani, ladiskresion, se pa refiz dir, se pa enn kiksoz ki negatif, se konn diserne ki nou kapav dir, se enn lamour ki respekte lot dimoun la kouma li ete. Le passé n'existe plus. Lepase nepli existe. Li existe zis pou nou rekonstrir li. Sakenn ena so prop travay personel pou li fer ek nou gagn koudme pou sa. Pou mwa, mo'nn resanti enn gran, gran liberasion kan mo'nn rant Betani. Tou inn fini, nepli ena okenn etiket. Nou tou abiy parey. Mo ti mari kontan. Mo ti nepli bizin kas latet pou kone ki linz mo pou mete zordi. Isi, nou tou parey. Nou tou ser. E sa fer nou vinn lib. Et c'est libérant. Kan nou fer son Kan nou angaz nou, nou dir, nou angaz nou pou lakominion fraternel mizerikord. E sa, se enn expresion bien, bien for, kominion fraternel mizerikord. Si je heurte avec mes sœurs, Si mo gagn enn diskision avek lezot maser, sel fason se revinn lor la. Tou kapav amenn nou ver Bondie si nou le, me parfwa pa reysi. Me nou trouv bann mervey kan nou reysi revinn lor la. Tou leswar, avan lefis vep, nou tou zwenn e nou demann pardon devan tou dimoun si nou bles kikenn. Sa se enn moman extra, parski nou kone ki apre sa nepli ena nanye, ki tou finn pardone. On sait qu'on est pardonné. Kot nou trouv nou pli bien ankor, se kan nou fer ladorasion, parski se dan ladorasion ki nou repran lafors ek se la ki Bondie rekre nou linite. Zezi se enn kamarad ki nou kapav kont lor li, ki zame pa pou anbet nou, ki zame pa pou zwe enn move tour ar nou. Nou kapav met full konfians dan li. Se seki mo fer. Mo met tou mo konfians dan li san okenn kondision. Mo kone ki li mari kontan kan mo met tou mo konfians dan li san kondision. Me ki finn koz sa mirak ki bann maser dominikin Betani la pe viv? Si sa bann maser la zordi viv sa kominion fraternel mizerikord la, se parski zot lapel la baze lor enn parol lesperans, lor enn zistwar ki'nn grave pou toultan dan leker sa bann maser Betani la. Se zistwar enn inspekter income tax ki finn vinn zapot dan prizon, ki gras a personaz Marie-Madeleine, li'nn resi konpran ki, dan bann pli gran peser, ena kiksoz ki fer zot bann pli gran sin. Sa zistwar la, se zistwar Per Jean-Joseph Lataste, enn predikater dominikin franse. Zistwar la koumanse le 15 septam 1864. Li ena 32 an kan so bann siperyer anvway li fer enn retret 4 zour avek 400 fam dan prizon Cadillac, enn ansien sato dan Gironde an Frans. Mo pa kapav dir kouma mo leker ti ke kan mo finn rant dan sa prizon la pou premie fwa. Zot ti la, sa bann fam la, bann linz grosie lor zot, ou get zot, ou anvi sove. Mo osi, malgre mwa, mo ti pe les mwa inflianse par manier ki tou dimoun ti pe ziz zot. Lepep ti resanti enn santiman degou pou zot. Le père Lataste, il a grandi. Per Lataste inn grandi dan Cadillac. Li'nn grandi devan bann miray sa prizon la, e la, li'nn tann tou seki bann dimoun lavil ti kapav pe dir lor sa bann fam la. E ziska lane 1950 dan Cadillac, kan ti koz sa bann fam la, ti apel zot bann tifi san lavenir. Kondane pou fer travo forse, sa bann fam la, dan zot memwar, rapel avek soufrans krim ki zot finn fer. E se dan enn gran silans ki zot ti bizin travay ant 12 ek 13 er tan par zour. La prison au 19e siècle. Prizon dan 19em siek, enn landrwa kot pres moral bann prizonie par de manier, travay ek larelizion. Zot ti panse ki bann lexersis relizie ti la pou pres moral bann prizonie. Se enn bien move fason servi larelizion, enn fason kabose. E se dan sa lanbians la ki Per Lataste arive. Pou pa deranz kantite travo forse ki zot oblize fer, se dan lanwit 4 er edmi dimatin dan lasapel prizon ki Per Lataste oze vinn portparol sa Bondie ki enn frer, ki enn kamarad pou sa bann fam ki finn perdi dignite, ki finn rezete par lasosiete. mo bann serser, mo pa kone si zot finn remarke, kan mo'nn koumans koze, ki manier mo'nn apel zot, mo bann serser. Ki zafer ki fer ki zot sa kantite la inportan pou mwa, zot ki lemond inn oubliye, inn rezete? Se parski nou pret, nou travay pou enn Bondie ki kontan zot. Mem si zot finn fer boukou erer, li la, zot pa trouv li, li divan laport zot leker, e li pe koz ar zot dousman, dousman. Pov zanfan, donn mwa to leker. E a tou sa bann fam, avek trwa kar parmi zot ki kriminel, li kontigne explik ki tou sa bann privasion ki zot pe sibir par lafors, sa kapav vinn enn semin pou koumans enn lamitie avek Bondie. Il les compare à des moniales. Li konpar zot ar bann maser ki dan enn kouvan ferme. Lerla li invit zot viv enn lavi kontanplatif, ador Bondie touletan. Li dir zot, zordi zot pa kapav sorti, zot res ant kat miray, dan silans, zot travay, zot priye. Ebien, dan bann kouvan osi, li parey. Sof ki dan kouvan, sa bann maser la ki'nn swazir pou viv sa lavi la. Isi, inn fors zot pou vini. Me zot kapav, par zot mem, swazir donn enn lot sans sa lavi la isi. E li enn sok pou sa bann fam la ki dan enn sistem kan konsantrasion. Vremem, ti move dan pins dan sa prizon Kadilak la, lepok kot Per Latasse ti pe prese. Ti ena 15 poursan dimoun ki ti pe mor sak lane. E se dan sa sistem kan konsantrasion la ki Per Latasse dir zot, zot lib pou donn enn sans zot lavi. Zot kapav swazir. Eski zot la zis pou sibir, oubien eski zot swazir pou viv sa lavi terib pou Bondie, avek Bondie? Pour Dieu, en Dieu. Bondie konn tou. Li trouv zot exakteman kouma zot ete. Li rant dan landrwa ki plis kasiet dan zot, dan bann kwin ki plis intim. Ki zafer ki'nn fer zot tonbe? Mo trouv trwa kiksoz prinsipal. Lorgey ou lamour pou zot lindepandans, lamour plezir ek lamour larzan. Chez le Père Lataste, il y a une articulation Per Latasse, ena enn lien bien, bien for ant mizerikord ek verite. E li pou al bien, bien lwin dan mizerikord, me zame li pou bliye laverite. E zame li pou fer koumadir lemal pa existe. Dan so sermon, zame li pa dir ki pese egal krim. Pourtan, li ti fasil pou dir, zot pese pli inportan, se zot krim. Eben non, pa oblize. Parski Per Latasse inn aprann an Sin Toma ki pou ena enn pese, bizin ena enn aksion moral, savedir enn aksion ki nou fer avek nou volonte ek nou liberte. E kan li'nn ekout sa bann fam la dan konfesional, li'nn konpran ki dan enn kantite zot bann zistwar, zot pa ti lib pou azir, ki zot ti pe viv dan bann sitiasion telman difisil ki zot ti nepli konpran seki zot ti pe fer. Alor, si nou aret la, nou kapav dir ki se enn skandal pou dir sa bann kriminel la, zot pa antor. Per Latasse pa prezidan lasiz. Li pena pou zize kisannla ki responsab dan bann krim ki'nn fer. Zame li pa remet an kestion zizman lakour pou zot. Me li get kote konsians. Lor kestion pese, la li rode kan zot finn fer enn bann aksion avek zot prop volonte ek liberte. E dan so sermon, li pou reget lwin deryer e li pou dir, me kitfwa ki zot ti telman kwinse dan sa sitiasion la ki zot ti nepli ena okenn liberte. Me finn ena bann moman kot zot finn fer enn bann swa e kot zot konsians finn dir zot ki zot pe pran enn move direksion. Pese se sa. Pou ninport ki dimoun, dan ninport ki sitiasion li ete, li touzour lib pou swazir. E se la kot nou kapav fer pese. Eski nou swazir pou fer dibien kan nou ena nou liberte pou swazir li, Oubien eski nou refize? À un moment donné, il va faire Enn moman, li pou fer enn konparezon avek Marie-Madeleine. Seki li finn servi pou fer pese, avek sa li pou servi Lesegner. E li pou dir zot, zot osi fer parey. Pran tou seki zot ete, zot zenes, zot lintelizans, zot limazinasion, tou seki zot finn servi pou fer pese, donn sa Bondie. E li met zot devan enn swa. E li dir zot, aster, swazir. Il va leur dire, choisissez. E ki pou arive si zot fer sa? Zot ki bann zom finn kraze ek rezete, zot pou vinn bann lamour Bondie, bann dimoun ki Lesover bien, bien kontan. Seki Bondie plis kontan, seki nou kontan li. Et le Père Lataste dit, E Per Lataste dir, pou li fer nou enn don de limem, Bondie pa get seki nou ete avan. Seki tous li, se seki nou ete azordi. Li pran bann dimoun ki pe ekout li, kot zot ete, e li dir zot, lepase se lepase. La, aster la, zordi, eski zot akeyir Bondie ki pe ofer limem? Finalman, deryer tou sa, ena sa diferans ant pese e dimoun ki fer pese la, setadir, ninport ki kantite grav enn aksion ki enn dimoun fer kapav ete, dapre teolozi kretien, pa kapav idantifie dimoun la avek sa laksion ki li finn fer la. E kan get sa bann dimoun la zordi, sa permet ou rankont sa dimoun la kouma li ete, san les ou inflianse par seki li finn fer. Par l'acte qu'il a commis. E zour apre zour, kan Per Lataste pran letan ekout sakenn sa bann fam la, li admir sa travay pardon Bondie fer dan zot leker ki liber zot. Zot ki dimoun inn anbete, inn trai ek inn livre a lazistis bann zom. Et il leur disait, est-ce que E li demann zot, eski zot finn pardone? Eski zot kapav pardone? E zot reponn, me depi bien lontan mo finn pardone, e toulezour mo priye pou sa dimoun la. Avek tou seki zot inn soufer, zot inn resi pardone. Savedir ki zot nepli res nanye de seki zot inn viv dan lepase. Se vreman enn kreasion nouvo ki Leper Lataste ti pe trouve la. E li dir, me parfwa zot pli pre ar Bondie ki enn bann maser kontanplatif ki mo'nn deza zwenn kan mo ti pe pres bann retret. Se sa ki frap li, zot finn pare, bizin zis ouver laport pou zot. Qu'on leur ouvre les portes. Se koumsa ki enn zour aswar, kan li ti pe priye ansam ar zot kouma enn frer, dan sa prezans ki zis mizerikord, ki enn kout, enn proze ki nouvo vinn dan so latet. Propoz bann fam prizonier ki anvi ek ki santi enn vokasion, form parti enn kominote reliziez kontanplatif dominikenn. Kan retret fini, devan bann fam prizonier ek bann gard prizon, Per Lataste dir: Dimoun krwar ki zot koupab, manti sa. Li vre, enn lepok zot ti koupab, me sa fer lontan ki zot nepli koupab. E sa fer lontan ki larm dan lizie, dan lamour Bondie, zot finn regagn enn segon inosans. Wi, mo bann zanfan, ninport ki kalite pase zot kapav ena, aret panse ki zot bann prizonie. Pans plito ki zot bann dimoun ki finn donn zot lavi Bondie zot osi, kouma bann maser. C'était très, très révolutionnaire. Ti enn zafer ki ti fer enn gran revolision dan 19em siek. Li ti inpansab. Personn pa ti kapav akeyir enn dimoun ki sorti dan prizon, mem donn li enn travay lakaz sinp-sinp. E pa ti kapav rant dan kouvan avek enn pase ki lour. Li ti inposib. Bann laport ti ferme. E lavi kontanplativ, li ti enn gran zafer avek boukou loner. Li ti rezerve pou bann dimoun bourzwa dan legliz. E ala ki Per Latas fer sa bann prizonie la vinn bann kontanplatif. Sa extra, mari extra. Normal ki li ti gagn boukou problem pou fer aksepte tou sa. Me li'nn reisi. Sa se enn mirak Betani, Bondie inn azir. Dieu a agi, voilà. Et il a toujours dit, ce n'est Li touzour dir, se pa mo travay sa, se Bondie ki oule sa. Sa montre so gran limilite. Zame li dir, mwa mo oule fer enn kominote. Non, se travay Bondie. Mwa mo zis enn instriman ki Segner servi pou fer so travay. Pour cette œuvre. Un an après la première Enn an apre so premie sermon dan Kadiak, bann fam prizonie invit Per Latas pou fer enn deziem retret. À la demande des détenus. E li dekouver ki seki li ti propoz zot, zot finn fer li. Savedir ki pandan enn lane, zot inn viv dan prizon, parey kouma zot ti pou viv dan enn kouvan. E boukou sa bann fam prizonie la inn dir li zot dezir pou donn Bondie zot lavi kan zot sorti dan prizon. Sa vinn konfirm proze ki li ti ena. E lerla, li angaz li ankor plis pou ki sa proze la pran form. Réalisation du projet. Apre sa, bann zafer pou al bien, bien vit. An mars 1866, pou fer konn proze sa nouvo fondasion ki li apel Maison Béthanie, Per Latas tir enn liv, Les Réhabilités, kot li interpel lopinion piblik e lopinion politik. Si sa bann fam prizonie inn regagn zot dignite devan lizie Bondie, kifer nou sosiete kontign met zot apar kan zot sorti dan prizon? C'est un geste politique, la fondation. Fondasyon Betani, se enn zes politik. Se kanmem bien sokan ki zot fer kone ki sa lakaz la existe avan mem ki li kree. Se sa dimansion apostolik Betani. Ena zis pou dir ki kikpar dan lemond, dan legliz, dan kominote bann Dominikin, ena enn bann fam ki finn fer prizon, ki ti bann fam move lavi, ki inn vinn enn bann maser kontanplatif. Samem ase. Ça suffit. Apartir me 1866, mem avek tou kalite problem, fondasion la koumans pran form kan Bondie anvway Mer Henri Dominique, enn maser ki vinn depi La Présentation de Tours. Se li ki pou premie siperyer Betani. An zilie 1866, zot inn trouv enn lakaz dan Fran-le-Château, pre kot Besançon. Resi aste lakaz la ase vit gras a enn don enn bon madam ris ki, enn kout manke, inn vwayaz dan mem konpartiman trin ki Per Latas. Se koumsa ki inn fond La Maison Béthanie le 14 out 1866. Dousman, dousman, enn bann premie maser ek bann premie ki finn sove par Bondie inn vini. Lane apre lane, ziska zordi, enn deryer lot pe arive ek pou fane dan enn kantite pei. Sa zistwar Per Latas la inn fer enn bann zom ki dan prizon Norfolk dan Lamerik leve swiv Lekris. depi 1990, ant sa bann miray ki retenir zot pou lavi, sa bann zom la inn angaz zot pou viv ansam enn lavi kominoter e enn lavi lapriyer dan zot prizon. Se koumsa ki zot inn fer enn fraternite laik dominikin ki apel Notre-Dame de Miséricorde. Sa dimans 3 zin 2012, dan Besançon, ena plis ki 5000 dimoun ki rasanble pou beatifikasion Per Jean-Joseph Lataste. Anou ekout predikasion responsab preser bann Dominikin, Per Bruno Cadoré, e anou priye sa mwa la pou tou bann maser dominikin ki dan Betani e avek zot pou tou bann zom ek bann fam ki dan prizon e ki pe atann sa liberasion ki pardon Bondie done la. À Cadillac, dans cette prison, Dan Kadiyak, dan sa prizon la, enn bann mo ki enn zenn pret ti dir enn bann fam prizonie e ki repran parol Bondie kan li adres li ar so lepep pou kas so lasenn, pou redonn li so liberte. Bann ser ser, bann ser frer, sa liberte ki pardon done la, li pou nou azordi. Nou tou, Bondie apel nou relev nou latet e viv kouma bann zanfan Bondie. Parol sa mwa la dan Levanzil Sin Lik, sapit 7, verse 47. Kan li pe koz lor sa fam ki'nn fer pese e ki fek anbras so lipie e aroz parfin, Zezi dir, "So bann pese, tou so kantite pese inn pardone, parski li'nn montre boukou lamour."